setjum umferðir á akreinar. Við höfum búið til umferðargötur og mála umferðarmerkin á þessu boli. Þetta er skemmtilega og fróðleg vinna. Okkur langar að segja ykkur örlítið frá. Viðvörunmerki eiga að vekja athygli vegfarenda á því að vegur sé hættulegur eða að ökumaður eigi von á einhverri sérstakri hættu á veginum. Viðvörunmerki er jafnlega þríhyrningur með rauðum veðri og gulum merkjunni. Eitt af horninu þríhyrningsins er alltaf upp nema biðskiptumerkinu þar sem rektinni niður. Á gula fletinum er svart litið táknið þeirra hættu sér framyndan nið. Við erum bannmerki. Bannmerki er að banna eða segja til umferð. Bannmerki eru flestir hringlaga með rauðum jaðri og gulu nauðfleti. Á gula fletinum er bannmerki skýrt nánar með táknmynd eða svartu letri. Við erum bannmerki. Bannmerki er að segja að leipum umferðina. Bannmerki er að syngja með hvít jaðri, hvíti tákn og bláum fletum. Við erum upplýsingamerki. Upplýsingamerki gefur vegfarendum upplýsingar um ýmis atriði sem er mjög mikilvæg fyrir umferðina. Við erum þjónustumerki. Þjónustumerki gefa vegfarendum upplýsingar um þjónustu sem í boði er á leið þeirra. Þjónustumerki er allt um rétt til fyrirhyggur. En nú er komið af því með aðstof rólgerða tónlendakennara höfum við saman umferðardagsta við skæðalagi sem allir þekkja. Skæðamenn skoriði mörkin. Góður áhaldi gerir sem við.